Era bono tini abka tini horni banta tok thu bai tok roi abka kormo abka tok thong cái tam tani hai ngi tung hai da bono tini mosok kedi be janai yang kai mosok kedi ora si somoi di chuo da mosok hele bui kesangka tini mosok kedi be songnai taboka ang mamui songnani bagui karai bok sakha ang mamui sungto tino gas roko haisi ani busai ano tangka tisa ka hani koleng belek mak tisa chu jono ulta pulta khai kokoi bokoi khai abo borong ni jadang se ekdom bangla phaima haing thonga guys taboka ani moi kha ekdom motong to bolong ni to ga khoye di ba guys to blu bahan hingkena ini ga ma thak sekali sana kan macam ni awang sa namu sung ni awang sa song si madi ya seri mata sini ya sa namu sung ni dan kamu sama ngawang sa namu sung guys taboka ang awang seri bye bye kha nah dia ekdom norom fok sinai tini khai tabuk sanai ang bono ani basa ga shope ga tabuk nale tong layo eko hello guys norom nuki mang hanai ka ang tini order mani juta tono nani hanai ka shopai ga ha ikona hala ani polse juta kana ni thayo oro ope tuwa norom nuki mang hanai ka bono buma tu jari ang gai ang tu pai ma jare mani ano mang sani tong so logi kai iko ang le kusu poroma sokaya na hani tongo guys obse jikon sa sokayo yang le 4 step ta 1 2 3 4 7 tabuk nong nang ha ka song tabuk ka kalbare thanglai nai pas pa kya ja jeng tim mai ma ka song tabuk ka kalbare shobi lage shobi mani pore ga kisa achugui lage ga achung mani pore ka mai sa dihini hinjaka ka song to diponi mai ja bala diporo na thangai mai ja mane diporo na thangai mai ja lesina
hangkai seng tabuk kha mai ti sabai nong kholai kya kalbari nok ni hingga seng lama wa angkai ekdom mengni ja ani busanya kebak jak asika tong thok jaka kwai bo khop ja sai phaile kya hangkai nogo thangmani pori ki tesan norabai malai lainai. Hingke tabuk khai finally ang nogo sokpai kya ani pun bahai no kabui tongkha thanan sakang bono duthi sari kelang thango do ang hobose ang phaiba no khai se meow meow pung tong chau kang ka tabuk kha pun se dut ma chara ja chawnai ang. Hingke obo hingke ke jeng tabuk thanglai tonglaio kaisa jaga tele morawo phung tan din ni phungo obo hingka ke abo khe sono tai rest kwrwi khe phone khaisagui je ma sogui laimani rest resi ma thanglai sibongke asuk jora tui nongnai aunty nini vlog tata bye bye.